Kidam tangbo signify por ni Delhi pen Kangbo det Dima Hasao arloso kalitang Rosmita hojai artaningkan ingkora trokapan. Kidam tangbo signify kep Durmir ni Uttrakhand Pauri Gharwal district arlo langroi rialong kithitang arpum kelong. Kithilot Rosmita hojai alangli ke Dima Hasao district arlo hojai arong asor alangli Delhi along RRB mate Railway Recruitment Board asat lang ke tok dunchia phansi damlo. Rosmita hojai alangli ke Haryana long pen engineering ke charli tame chipatang etlo. Lapen non namad Guwahati along APSC asat lang ke tok dunchia phansi sik chedang bom. Kedam tang vosi ni phai player ni Delhi along sat lang ke tok dunchia phan kedam. Alam alangli amithang athemasor aphan chithan tikang pami. Bonta kedam tang vosi ni phai por ni kang samapor apaya phan phone nang chilosi ne train pen nang kachiruilo pusi chetham bonta laso kachithana bang asapso chiprek kidokok ajoini ahemasor atum kamatha isu kidokok lu athe kalitang Rosmita hojai mentuneta apaya phan pachobai be lasi alangli phan komadni si lapuson kepaputoi bon pusi honthe pon alangli kithitang arpum postmortem aphan pon laso hut raikom sai khia tum koson si kithilot aputhak tali bomahut kalitang Rosmita hojai Kangbo det alam Sivpuri police station along kepachini damahut Delhi Mohindragar asor Hemant Sharma lapen Haryana Rohtak asor Pankaj Kokar atumaphan Sivpuri police station along ko News report Karbin Long Life.